Алы хуызтӕй ӕмӕ музыкӕйы зӕлтимӕ иумӕ Дзӕуджыхъӕуы Сӕрибардзинады фӕзы фӕзынд ног фонтан. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хӕрзгӕнӕг Гуыриаты Владимир ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Фонтан кусдзӕн уалдзӕгӕй фӕззӕгмӕ. Бонӕй дзы уыдзӕн сывӕллӕттӕн хъазынӕн фӕзуат. Изӕрыгон та республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон фенын уыдзӕн музыкалон равдыст. Дон цӕгъды алы хуызтӕй цалдӕр метры бӕрзӕндмӕ хизы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕу бонӕй-бонмӕ райдзастдӕр кӕны, нывыл кӕнынц бӕстыхӕйттӕ, фӕндӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Это личная инициатива Владимира Валерьевича. Он от себя подарил нашему городу этот фонтан. Эти работы не входили в проект реставрации площади. Но Владимир Валерьевич в очередной раз решил сделать подарок нашему городу. Но мы все с вами прекрасно понимаем, что если бы не эта масштабная реконструкция площади и всего проспекта, никогда бы мне даже в голову не пришло создать здесь вот такой центр притяжения. Это стало только благодаря тому, что принято было решение главы республики и добились финансирования на эту масштабную реконструкцию.